Chinyumba abana bamentekanire kisemu cyanseira abana lakini bahati embe okonyora kwabo goke ekere goke tukwakikisha ngabana tiba atiga kogende sukuru ekiagere serikali neraroro muna aliete ira ekare kubori chikura igatebete ngana improve amangane kisemi erinde chigwenere bari batari kwenyara baby wango byanse banyare konyora gosirwa nakubo igogosomia abana baba asobuororo ikanyarikana ngabono tuwa increase richibesa yani tuwajikinirie korukiribusa to omwaka oria uikabono kiribusano nechibesa chechi atoka asengenjo yobora yobuya asogosieke bibao byarenge ko tuguta chibesa igo egatoka ekagwenera ekanyara goika chiringi kiribusano kero mwana nabo igo muna tolega igaseriana ward orocha abantu abana abange igo toko make sure nga kere monto bwate shida mono abana ba kirasi ba form 4 and form 3 ba nyo director umwana jifomo badi bande ba grade 10 igo bako kanya amangana bara terema bonsi bara report bonsi elinde tomanye ngambari ba report ri nande bare sukuruki ekaro go change inkoro igo lero form 4 na form 3 bako kujifomo mwechi na kere ward muna igo twate jiward ange chionsi chiapo basi igo na acha kere bo gyakumu na acha bo iga bo molenda bono nondaliana nkorwanko genda nde bo mariba make sure nga obuororo mboro amaskanaro no botoereru abana banyoli jifo mujabo bachicho libuya bachirani elinde baye kuchibesa abana banyare kogenda gosoma school. Yesana amakonyi bo mugavana kero kenda bantu mbale twarorira iga sensemo ya Riana none kero twachakire kura sensemo ya misisita abande bakorolekana babwato bwo banga kero kenda barabemba ikeru ne chifomo echiga kero kenda na assurance iri ko banga kero yamankonyorale efomo yiga egento ndati abantu bamitongeringa ingibago tware robwoba nabatebi mayange ngombe nengima bono bwoba no bwaki ekiagere serikali nebegete mikakati isaine kero monto konyole fomu eria eshide ekoba abande bagocha abange abande ba report yatali kamili basaleria abande lakini ko tobwato mupangilio muya omochoko muya no koigwero kuya igo tokorwa maskani ya manene nabo igo toba jifomu jiria igo ndatwara bwoba ko jirake na kingo etera iga go jirake we will make sure jiri chake bali bawata need cases na batokora ngakitoko bakora ntobwate ryogerio bonde bintu biribuya mikakati yoke iko sawa igontole shwa ngakero mwana nanyole ebesa asechinga kire chiabango toko teba iga mbaro bako na kupinga ondo pinga dige wacha ieleweke hivi eyeko rukunga governors Bursary igo monto koruchi Bursary ne executive under the leadership yango ya governor abande ba ko oversight lakini yote kusareria abande onyero chibuate onyero ole buya mbuya lakini abange batu agende sobotako bonge na inu abange na umu agende sobotako bwo ndutiga tokonyu ekiagera heri nusu shari kuliko shari kamili agero mwana nganyora chiri busano nane na eresa iga inga ikibese chiaro chikama chikobanga dabo na senge jobote ne lyobuya tukalende mebao biri byonsi na kia abande bakolera igo tukasieke menganyeria ebese yegatoka nande njiri besanke iga abantu mbanyole nande mbegoge and remember asekenye ngima oranyanga nitutoka tokoruji Bursary ninki asenge jomeroberie biya na goro kya sibesa chiko chikorwa toko abantu beto Bursary tima tuzuno mate county ende korwa I don't know suno manyete bas igo ne bahati nene ngantu ya ebo korosia mangana yo na kuhakikisha nga abantu baito banyolere ngeri yo egere konya abana aba basome bali tubwata abana na bali bakonyora abana nere buya abana banyole gokonyeka ase bagokonyo ekiagerense yeringire bimeri mbiri buya mina bya kabeye oboenjoro bya biasa tibori buya igo gokonywa negento kingenjo nande negento mugabano itarenga tikeregia which nanje ngo support muno mu deputy governor